Naavisinga. Tusaasaqalerpunga naluara. Utaqqilaaruk, Niva nassuiaaginnerani pima itooqalaartoq sulissutigarput. Tassa maani Nuup arsaaffianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput aallartissallugu piareersarpugut. Nipitaata iluarsineqarnissaa maannakkut sulissutigineqarpoq. Neriuppugut erinanarsarianngitsoq tamanna naammassineqarsinnaajumaartoq. Uani unamminermi anføreriusussat Kaali Lund Mathiussen Nagdlunguaminngaanneersoq. Taavalu IT-79-iminngaanneersoq Kaassanguaq Zeeb. Maannakkut pakitsisinneqassallutik. Piareersartinneqarput uani unamminermi aqutsisuussaaq Daniel Jakobsen. Linjedommeriussallutik Joshua Poulsen aamma Lars-Erik Reimer. Nummer 6, Knud Isaksen. Lundblad. Nummer 7, Nick Reimer. Nummer 9, Markus Jensen. Unammineq pissanganarluinnartoq. Nummer 3, Pissanganarluinnartussaavoq. Suu. Nummer 15, Carl Louis Sandgren. Nummer 14, Dali Lund Mathiussen. Tassa nummer 21, Jan Jensen. Naligiiffiorujussuariaannaavoq. Nummer 22, Inooraq Svendsen. Nagdlunguaq unamminerni allarniutaasuni maannamut ataasiinnarmik isertitsiffigineqaraluarluni taamaattoq. Tassunga ilaatigut aamma nassuiaatissap ilagilluinnarpaa. Imatut Nagdlunguup kinguarsimasui sakkortungaatsiartumik unammersuarnerit aallartimmatali suli unammillerneqanngillat. Suu. Taannartaa uani unamminermi sakkortunerusumik unammillerneqarnissartik qanoq piareersimaffigitigineraat takussallugu pissanganarpoq. Aamma Qeqertarsuup Tunuani anguniunnermi aamma Nagdlunguaq angusaqattaaginnaavinnikuugami. Aasaq manna unammersuarnerit anguniunnermiit aammalu unammersuarnerit naggataarutaasut tikillugit unammisaqattaarnermi Nagdlunguup kinguarsimasui aatsaat taama sakkortutigisumik ullumikkut unammillerneqassapput. Immaqa oqaatigisinnaavarput ulluissaarnerit ajugaasussaasut, tamarmik ajugaasinnaapput. Imatut oqarsinnaanngilanga uanga ilimanarneqartoq. Tamarmik periarfissaqarluarput. Aamma IT-79-ip kinguarsimasui sakkortusinnaasartut Nukannguaq Zeeb aamma Lars Peter Broberg uani unamminermi aamma takussallugit pissanganarpoq, taavalu aamma kinguatungaani pingajoralugu Morten Fleischer. Suu. Taakkua qanoq uani Nagdlunguup arsalerillaqqittortaanut qanoq sakkortutigisumik unitsitsiniaajumaarnersut takussallugu assut pissanganarpoq. Aajuna IT-79-ip anføreria Kaasannguaq Zeeb. Siorna arsallammattut toqqarneqartoq unammersuarnerit Qeqertarsuarmi, Kaali Lund Mathiussen. Kaali, suu. Arsallammattut toqqarneqarpoq. Teknikerituusoraa. Arsalerillaqqinnerpaatut. Suu. Kaasannguaq Zeeb siorna toqqarneqarpoq, aajukkulu assimi isigivagut marlulissat Nick aamma Lars Erik Reimer. Taakkunani Nick nummer 7 kiateqarpoq. Angajua Lars Erik Reimer nummer 5-imik kiateqarluni. Marlulissat taakku minutsini 45-innarni nikingallutik inunngornikut arsaattartussaasimagamik. Tassa unamminermi aqutsisuusussaq Daniel Jakobsen piareersimavoq aamma isersimasut amerlassuseqartik tamakkerlugu inissereersimanersut ungataatungaaninngaanniit nakkutilleeqataasup Allan Eriksenip misissoreermagu. Tassa unammineq aallartinnissaminut unamminerup aallartinnissaa utaqqiinnarparput. Nalunaaquttap aallartinnissaanut piffissaliunneqartoq qaangersimalaaraluarpaa. Tassalu semifinali aallartippoq. Nagdlunguarmiuni isersimaqqaartuuvoq Gabriel Petersen, kinguarsimasuullutik Minik Svendsen, Aatu Løvstrøm, Lars Erik Reimer, Kunuuteeraq Isaksen, midtbanemiillutik Nick Reimer, Markus Jensen, aamma Peter Leibhardt, aamma Kaali Lund Mathiussen kinguarsimasuniippoq, Jan Jensen aamma Inooraq Svendsen siuarsimaqataapput. Taavalu IT-79-ermiuni målimiittuuvoq Steffen Møller. Taavalu arsaaffimmi sinneri inissisimasut Nukannguaq Zeeb, Hans Carl Berthelsen, Kaasannguaq Zeeb, Morten Fleischer, Julius Motzfeldt, Kuluki Ezekiassen, Lars Peter Broberg, Jakob Fleischer, Malik Christensen aamma Peri Fleischer. Uku arsartut tamarmik aamma paarlatsissamaatigissaarput. Tassa arlaat taarserneqartariaqalissappat suli pikkorissunik arlalinnik paarlatsissamaateqarput. Lars Peter Brobergip siumut arpatassiissutiginiagaa Nagdlunguarmiuni siulliuffigineqartoq. Aatu Løvstrømimiit. Markus Jensen. Markus Jensen. Minik Svendsen. Lars-Erik Reimeriminngaanniit makkumut. Utaqqisimavoq Nagdlunguaminngaanneersoq Nick Reimer. Tassa aamma ulluni siuliini unammisaqattaarnermi takusarparput arsap målip saavani kinguarsimasut arlaanniit peerniasaarpallaassappassuit nangaasooriataassappata isertitsinermi kinguneqartarpoq. Uani unamminermi unammisut tamarmik siukkagissaartorujussuupput, taamaattumik aamma kinguarsimasuusunut piumasaqaatit uani unamminermi tassa sakkortungaatsiarput kukkunaveersaaqqissaarnissaq. Arsap straffesparksfeltip iluanut imaluunniit målip saavanut pigaangat ingerlatiinnaq peerniapallattarnissaa eqqumaffigisassat ilagissavaat. Gabriel Petersen Nagdlunguup målianiittuata arsaq tigusinnarlugu maannakkut siumut Kaali Lund Mathiussenimut tunniuppaa. Tassa ukua immaqa aatsaat oqaatigereerpat unammillerneqalerput immaqa Nagdlunguarmiut. Kinguarsimasui imatut ulapisitaanikuunngillat, tunioraaterujoortuunerusarput. Imatut ukua paane qeqqaniittui immaqa ulapinnerpaasarput. Arpaannaavillutik. Taava akiani IT-79-ikkut takullattaareerpagut arsarneq uninngasutut inissisimasoq ajornartorsiorlutik. Ajornartorsiutigalugu uninngavallaarnertik taamaalillutik saassutaritittaqattaarput aamma G-44. Nagdlunguarmiut maannakkut periarfissarsiorput, Markus Jensen isertitseriarpoq, målilli uniorlugit. Soorlu una kisianni Morten Fleischer anniarpasittoq. Aap, takanna. Nalavoq, aajuna. Arriillisinnera takutinniartussaagaluarparput Morten Fleischer takanna. Naluara qanoq takanna nikueriaraluarami soorlu. Aajuna Nagdlunguarmiut isertitsigaannerani kinguneqartumik tunniussineq siumut qutsiakkut Nukannguup arajutsigamiuk niaqqumigut eqqortinnermi kingorna Nagdlunguarmiut isertitseriarnissaminnut saassussinissaminnut periarfissarsigaluaramik. Morten Fleischer masseqqaarpoq kisianni suli taaka tusiappoq assimi taakani isuata tungaanut talerpiata tungerpiaani inissisimavoq. Takussavarput ippigisani ingerlatiinnangajak qaangersinnaajumaarneraa. Inissaq pingaarutilerujussuaq Morten Fleischerip inissisimaffigivaa. Taakani isuata tungaaninngaanniit qeqqanoorsiniaasartut arlallit Morten Fleischerip akornusersorniartussaallugit uani unamminermi aamma suliassaqangaatsiartussaassagunarami. Peri Fleischer periarfissarsiorpoq. Lars Peter Brobergimut. Lars Peter Broberg. Kuluk Ezekiassen. Qeqqata tungaanut Kaassannguamut, Hans Karlimut ingerlateqqillugu sinaata tungaanut, Malik Christensen, qeqqanoorneqarpoq. Arsaq attorneqarani isuata tungaanut tamivoq. Tassa Malik Christensen uani qeqqanoorsinnaalernermini inissaqangaatsiarpoq. Suu. Assut eqqissilluni arsap inissinnissaanut piffissaqarluarluni qeqqanooruvoq. Tassa ilaannikkut aamma naqqatigut qeqqanoorukkat ulorianartorujussuusinnaasartut aamma misileqarneqarsinnaalluarput. Peri Fleischer, peeriakkani iluatsinngikkaa Markus Jensen maannakkut arsamik aallarussuuvoq Morten Fleischerimit arsaarniarneqarluni. Markus Jensen, Morten Fleischerip arsaq avammut anisikkaa. Aatsaannguaq anniartoq. Aap, massakkut oqillatsereersimavoq. Suu. Aajuna. Oqilalluinnarluni Markus Jensen aamma oqilagaluaqisoq akornusersorluarpaa aammalu qeqqanoorunissamut periarfissarsiulernerani akornuserluarlugu. Teqeqquaninngaanniit Nagdlunguarmiut maannakkut qeqqanoorusussanngorput. Markus Jensen arsaq inississinnarlugu maannakkut qeqqanoorussalluni piareerpoq. Kiisiut Nukannguaq Zeeb. Aatu Løvstrøm. Siulliuffigineqarluni Nagdlunguaminngaanniit. Talerpiata tungaani Peter Leibart. Peter Leibart. Lars-Erik Reimer. Arsaarneqarlutik. Tassa arsamik unitsitsinerliornerit ingerlatiinnangajavik arsaarneqarnermik kinguneqaqattaarput. Nagdlunguarmiut unitsitsinerliortut aamma taamaaqataanut IT-79-ermiut unitsitsinerliortut ingerlatiinnavik arsaarniarneqartarput. Taava uku unammisut isiginnaajutaat oqaatigisinnaavarput ullumikkut normu 9-nngorniunneq naammassineqarpoq, tassani Eqaluk 54 Tasiusaminngaanneersoq arfineq-marloqarluni ajugaavoq, Kussak 45 ataaseqaartoq, taamaalillutik Kussak ukioq manna normu 10-nngorput, Eqaluk 54 normu 9-nngortut, taavalu normu 7-nngorniunnermi G44 Qeqertarsuarminngaanneersoq sisamaraarluni ajugaavoq, Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq ataaseqaartoq. Malik Christensen. Arsaq kusanavimmik arsaarluarlugu Nagdlunguaminngaanniit. Normu 2-mik kiatilik anaamik. Jo, ila. Naagga, Inooraq Svendsen nummer 22. Suu. Inooraq aamma misilittagartuukasiuvoq kinguarsimasutut, aajuna Malik Christensenip periarfissarsingajalluinnarnera. Periarfissaq kingullerpaaq atorlugu akornuseqqarluinnarpaa. Suu. Tassa Malik Christensen aamma måleriallaqqissorsuugaluarpoq, kisianni sukkanerpaajunnginnami, kisianni taamaakkaluartoq måleriallaqqittarpoq periarfissanilluarami. Unammineq kingulleq aamma takuarput arsaq inissilluarlugu aamma målertoq. Arsamut siulliuniunnermi aatsaaginnaq Nagdlunguarmiut arsamik tiguseriarnerminni sakattaasimasut dommeri Daniel Jakobsen nalilivoq, takanna Markus Jensen aamma uani unarriilisinnera takulaatsiariarlugu. Takanna Markus Jensen suli arsaaffimmi issiavoq. Neriussaagut ajutoorsimassanngitsoq, Nagdlunguarmiunut arsaattutut pingaarutilipilorujussuuvoq. Suu. Naluara arsap siulliuniuffiginerani naqqunik eqqorneqarnermi kingorna taamatut uninngaanniit, kisianni kiinaatigut takusinnaavarput soorlu anniarpasissoq. Allaat immaqa qularnarluni unamminerup sinnera peqataaqqissinnaasanersoq, atu takoriartigu pisulluni aallartikkuni qanoq issanersoq. Aniartuinnarallarpoq anillakkallarluni takussannguatsiarlugu ilumut unamminermi suli peqataasinnaassanerluni. Tassa aamma anigallartinneqartaramik uku dommerip unitsinnerani aggersaagaangamik ikiortimik. Taamaammat anigallartinneqartarmata erniinnannguaq isertitaassaaq. Aniniarsimagunannginnami taaka sinaatungaani piareersimaannarallarpoq Markus Jensen. Tassa minutsit 10 ingerlareerput. Minutsit 10 naligiiffioqisut. Nagdlunguaq IT-79-ip måliinut arlaleriarluni qaninngortarpoq, aamma IT-79 talerpiata tungaatigut arlaleriarluni Malik Christensenertaat qeqqanoorinissaminut periarfissarsiortarpoq. Taamaattoq suli maannamut imatut malunnarsivissortoqanngilaq kikkut uani unamminermi aqutsisuunerunersut. Suu. Hans Karl Berthelsen aallarussivoq talerpiata tungaani qeqqanooraa. Suli periarfissarsiorput. Kaassannguaq Zeeb. Nalunalaarpoq. Orlutinneqarnera ilumut straffiusussaasimagaluarnersoq IT-79-ermiut straffertoqarnissaa piumasaralugu nilliasupilussuugaluarput. Arsaq arlaannut pisoqarfiuallaanngitsunik. Suu. Kippat arrilisissaq aajuna. Kaassannguaq Zeebip isertitseriarnera. Assoorluuna tassa straffiugaluarpoq. Sinnaalluarpasippoq. Suu. Inuttaannaa pigamiuk. Kisianni dommeri Daniel Jakobsen sigganngilaq. Suu. Unammineq ingerlaqqippoq. Peter Leibhardt iliminik tunisaqanngilaq, Peri Fleischer. Aamma Morten Fleischer unammineq aallartitsiaannartoq. Annitsiarnermini pissuteqartumik tusialeraluarami taaka ippigisaarussimarpasippoq. Suu. Makku Markus Jensen aamma iserteqqinneqarpoq. Tassa pissanganassaaq soorlu tusiappasilaartoq aamma Markus Jensen. Makkumi taasaratsigu ulluinnarni. Aap. Makku. Siumut tunniuteriagaa. Nukannguaq Zeeb assersorsinnarlugu siumoorialeraa. Nagdlunguarmiunit aajuna takoqqissaarput. IT-79-ermiut isertitseriarnissaminnut periarfissarsigaluarnerat. Suu arsaq uniorlugu pimmat kinguarsimasuusup Kaassannguaq Zeeb soorluuna straffertussanngortitsissutaagaluartumik. Suu. Unitsikkaa. Tassa unammineq ingerlaqqippoq, minutsit 13-ingajaat suli isertitsisoqanngitsoq maannakkut. Nagdlunguarmiut tunioraapput Kaali Lund Mathiussen. Tassa aamma taanna unammineq aallartinngitsorli pissagalugu eqqartorparput Nagdlunguup kinguarsimasui unammersuarnerat ingerlanneqarneranni. Maannamut sakkortuumik suli unammillerneqarnikuunngitsut uani unamminermi sakkortuumik unammerlerneqarnertik qanoq qaangerniarumaarneraat assut pissanganarami. Suu. Siumooriarneqartoq utaqqivoq. Suu. Tassa immaqa unammineq eqqorialaarutsigu aasiit. Uanga naligiiffiunissaa ilimagivara måleqaalullutik. Immaqa 3-3 eqqoriarsinnaavara. Suu, unammineq sivitsuinermik kinguneqariaannarpoq. Suu. Sivitsuisoqassappat minutsit 15-it marloriarlugit unammineq sivitsorneqartussaavoq. Tassa ukioq kingulleq semifinalemi aamma naapippugut uku. Tassanilu Nagdlunguakkut første halvleg 3-1 siuaqqasut. IT-79-ikkut anguaat 3-3-rtillugit. Aamma kissassernermi IT-79-ermiut sungiusaasuata Kaassannguaq Zeebip oqaluuppalukkai tusarnaatsiarpakka. Tassa Kaassannguup oqaluuppai 1-0 kinguaraluarunik, aamma 2-0 kinguaraluarunik nikalluutiginagu sukasaatitut tigussagaat arsartuminut Kaassannguaq Zeebip oqaluussissutigerpaluppaa. Tassa qularnanngilaq aamma nalunnginnamiuk Nagdlunguakkut ulorianartunik siukkaqartut, kinguarsimasuissaarlutillu målernissaat aamma tassami ilimanarsinnaagami aamma. Inooraq Svendsenip niaqormillugu peerpianngikkaa IT-79 periarfissarsiorpoq. Inooraq Svendsenip arsaq tummartoorlugu iluatsinnerliungajalluinnarpaa Markus Jensen, Jan Jensenimut, Janip arsaq unitsippianngilaa. Nukannguaq Zeeb ungasissaaniit isertitseriaraluarpoq, målit uniungaatsiarlugit. Nagdlunguup måliisa saavani pissanganartoqallattaalerpoq. Suu. Aajuna Inooraq Svendsenip arsaq tummarlugu. Tassa ulorianartorsiortitsinermik kinguneqartittuungajavikkamiuk. Tallimanik attungajalluinnaavillugulu aamma. Suu, kisianni Suu. attornagu. Suu. Kunuutaaq Isaksen. Inooraq Svendsen. Illuatungerpianut Peter Leibartimut tunniuteriakkani iluatsinngilaa. Målerput. Aamma IT-79 tikissiniaanera midtbanemi presserinerullutik arsamik tigusisuusussat akornusersorniarnerulerlugit maannakkut soorluuna inissisimasut Nagdlunguup midtbanemi tunioraaniarnera IT-79 maannamut minutsit 17-issaata ingerlanerani akornusersorluartorujussuuaa. Suu. Hans Karl Berthelsen, arsaarneqarluni Jan Jensenimik, siumut tunniuteriakkani iluatsinnagu, Kassannguaq Zeebiminngaanniit Kuluk Ezekiassenimut, Kuluk Ezekiassen, aallaat periarfissarsiorpoq. Jan Jensenip tunniussinerliornera ingerlatiinnaavik IT-79 isertitseriarnissamut periarfissarsiorneranik kinguneqaleraluarpoq. Suu. Isiginnaartarfik inoqarluarpoq. Aap. Qaqqa. Qanormaa kunngeqaqqa. Naalakkaqaqqa. Naalakkaqaqqa kunngeqaqqa. Kunngeqaqqa naluara sumiinnersoq. Tassa. Atitaarpoq. Hans Karl Berthelsen. Hans Karl Berthelsen periarfissarsiorpoq. Julius Motzfeldt. Qeqqanoorivoq, Inooraq Svendsenip arsaq isuatungaanut anisikkaa. Aammalu. Inooraq aamma kiinaartinnguatsiarami arsap niaqorneriarnerani takanna nallarallarpoq. Arsaq aamma mannginngaatsiartarami atortagaat uku. Aajuna arriillisinnerani takussavarput niaqorneriarnerani qaaminik eqqornagu kiinnaminik eqqunnguatsiaramiuk. Inooraq Svendsenip takanna masseqqareerpoq teqeqquaninngaanniit IT-79-iminngaanneersoq Julius Motzfeldt qeqqanoorussalluni piareerpoq. Malik Christensen. Qeqqanooraa. Nukannguaq Zeeb. Kassannguaq Zeeb. Julius Motzfeldt. Aamma soorlu isernissaa uppereerpasippallaarnagu. Suu. Aatsaannguaq isertitseriarpoq. Kisianni takusinnaavara Nemo Thomsen kissassertinneqarpoq. Immaqa. Suu. Markus Jensenip ippigisaqarneranik pissuteqartumik Nemo Thomsen kissassertinneqarpoq. Aamma arsaattartut kattuffianinngaanniit una unammineq sioqqutilaarlugu uagutsinnut nassuiaatigineqarpoq. Tassa ukioq manna pissartanngorniuttoqarnerani 14-iinnarni ukiullit marluk peqataapput Akkajuk Jeremiassen Kussamminngaanneersoq taavalu Nemo Thomsen, Akkajuk Nemominngaanniit angajulliunerulaarpoq. Tassa taakkua immikkut akuersissuteqarnikkut peqataanissaat akuerineqarnikuuvoq. Qeqqanoorneqartoq una malinnaaffigilaariartigu. Nagdlunguarmiut Markus Jensenimut, Kunuutaaq Isaksen. Qeqqanoorneqartoq Nukannguaq Zeebimit siulliuffigineqarluni. Soorluuna unammineq pissanganarusaarniarunarpoq. Suu, pisoqalaaginnaavippoq. Illuatungaanut pisoqareersoq aamma måli illuatungaa pisoqarfinngoriasaarpoq. Suu. IT-79 måliisa saavat. Indkastertoqalernerani nassuiaqqilaarsinnaavarput tassa arsaattartut kattuffianni siulersuisut unammersuarnermut ataatsimiititaliaq aammalu ilanngullugit angajoqqaat akuerseqataanerat aqqusaaqqaarlugu 14-iinnarni ukiullit unammersuarnermi peqataanissaat akuerineqarnikuuvoq. Tassanilu aamma nalilersuinermi ilanngunneqarnikuulluni ukua 14-iinnarnik ukioqaraluarlutik timimikkut qanoq inersimatiginersut. Suu. Nagdlunguarmiut teqeqquaninngaanniit maannakkut qeqqanoorusussanngorput. Markus Jensen. Soorluuna tusiappallaarunnaarneqasoq. Qeqqanoorussalluni piareerpoq. Arsap siulliuniuffiginerani sakattaasoqarsimasoq dommeri Daniel Jakobsen naliliivoq, taamaalillunilu IT-79 frisparkertussanngorluni. Takanna IT-79-ip målianiittoq. Steffen. Steffen Møller. Tunniussereersoq. Lars Peter Broberg, Morten Fleischer. Nimo Thomsen isertinneqassappat kinaassanerpa? Jan Jensen maannamut iluatsitsivallaanngilaq, Markus Jensen imatut tusiappallaarunnaarmeqqammat naluara sungiusaasuat Jakob Reimer qanoq nalilersuisimanersoq. Kisianni aamma siusiarpoq taamatut piareertitsineq. Minutsit 21-innaat ingerlareerput. Kuluk Ezekiassen periarfissarsioraluartoq arsaarneqarpoq. Lars-Erik Reimer. Minik Svendsenimut tunniullugu. Inooraq Svendsen. Siumut Kunuuteeraq Isaksen. Tulius Rummimut tunniuteriakkani iluatsinnagu Lars Peter Broberg. Unamminermi siuliinut sanilliullugit Nagdlunguarmiut tunniusseriarnerliorneri uani unamminermi akulikinnerupput. Aamma midtbanemi IT-79-ip arsaattuinik akornusersorniarneqaannaavikkamik. Morten Fleischer avammut Lars Peter Brobergimut, Lars Peter Broberg. Tassa una takoqqammerparput tunniunneqartoq. Tamakku aamma ulorianarseriasaarsinnaasarput taamatut akiani tunniussinerit. Malik Christensen asserneqartoq. Inooraq Svendsenimit. Nukannguaq Zeeb timikkut unitsiarniarneqaraluarluni nukittussutsinni takutippaa isuatungaatigut, sinaatungaatigut qeqqanoornissamut periarfissarsiornissamut pissarsissutaasumik. Suu. Malik Christensen tunigamiuk. Tassa Nukannguaq Zeeb aamma ukioq kingulleq nalunaarnikuugaluarpoq tassa naggataarluni, kisianni immaqa tassaniippoq timersuut qimassinnaani ajoramik. Hans Karl Berthelsen qeqqanuugaa. Gabriel Petersenip arsaq siulliuffigivaa. Suu. Niaqorminniunnermi måli saavanni Nukannguaq Zeeb ajugaasuungajuttarpoq. Suu. Akulikippoq taama pisoqartarnera. Aamma ila Nukannguaq Zeeb siorna naggataarsimanerarpoq, kisianni aamma ukiut ingerlaneranni naggataarneqaraluarlutik aamma peqataaqqilaarnissamut ussernartorsioqqilertut takusarnikuuagut. Suu. Aamma timersuut taanna nuanneravikkaanni imaaliallaannaq ima tassaasimagunannginnami. Kaali Lund Mathiussen, Jan Jensenimut, Jan Jensen. Tassa aamma maani nunatsinni aamma timersuutisulluunniit akissarsiutaannginnamik, taamaammat suliffiit ilaquttat aamma aporfiugajuttarput, ilaannikkut unikkallartariaqartarnerit, tamakkorpassuit takusaqattaartareerpagut meerartaaqqammerlutik timersorneq unikaallatsilaartaraat aamma. Kaali Lund Mathiussenip arsaq sinaatungaanut anisimmagu IT-79 ilummut nalutsiussanngorpoq. Suu, ilaatigut ukioq ataaseq imaluunniit marluk, ila aamma ilaatigut ukiut pingasut angullugit uninngagallalariarlutik peqataaqqilersut takussaasarput. Suu. Qaqugu uagut ilaaqqissanerpugut ila. Ukiut 13-it ilaanngikkallarnikumik. Suu. Aamma takugut uagut unammersuarnerit ingerlaneranni. Peri Fleischer. Unamminerup maanna minutsit 25-ngajaat ingerlareerneranni Peri takuusaqarfigivallaanngilarput. Arsamik tigusikulaarpallaanngilaq unamminermi siuliini takussaanerungaatsiartaraluarluni. IT-79-imi nummer 46 kiatilik Hans Karl Berthelsen, Julius Motzfeldtimut, Inooraq Svendsenip siulliuffigivaa, Minik Svendsen. Nick Reimer. Lars-Erik Reimerimut. Markus Jensen. Misiligaluarpoq. Saqqarmioq. Aap. Steffen Møllerip Nukannguaq Zeebimut tunniutereeraa maannakkut IT-79. Hans Karl Berthelsen periarfissarsiorpoq. Nukannguaq Zeeb. Isiginnaartut nippapput. Tassa ukiut siuliini IT-79-ikkut aamma fangruppeqaasattaraluaramik, inuit aalajangersimasut akuujuaannaq. Taakkua takussaajunnaarami aamma allagartalersortartut. Taamaattumik immaqa nallunnguaqarnerugunarpoq tamaani massakkut illersuisunik. Tappika marlunnik allagartarsualiorsimallutik. Nallunnguup tapersersuisui Naalakkap qaqqaani suaartarpaluttarput. Suu. Minik Svendsen. Kunngeqaqqaa. Kaassannguaq. Julius Motzfeldtimik peerneqarmat, asserneqarmat Nallunnguaq indkastertussanngorpoq. Inooraq Svendsen. Uani unamminermi misilittagartuut aammalu inuusuttut siunissami malinnaaffigissallugit pissanganarluinnartut akuleriilluarlutik IT-79-imi aamma Nallunnguami arsartuupput. Suu. Kunuutaaq Isaksen. Inooraq Svendsenimut. Minik Svendsen. Tassa oqaatigisinnaavarput aamma uku unamminerit sakkortujuaannarput, futsalimilu aammalu silami unammigaangamik sakkortungaatsiartuaannarput unamminerit. Nick Rama periarfissarsiornera IT-79 akimmisereerlugu siumut tunniuteriagaat Inooraq Svendsenip Gabriel Petersenimut. Kunuutaaq Isaksen. IT-79 akornusersuiniarnipilussuugaluarami minutsit tallimat qulit matuma siorna maannakkut Nallunnguup tunioraanera soorluuna midtbanemi akornusersorneqarnera sakukilliimiallalaaqqasoq IT-79-ip midtbaneninngaanniit. Suu. Markus Jensen, Kunuutaaq Isaksen, Inooraq Svendsen. Soorluuna eqqoriaanera aamma piviusorsiorpallaarunnaarmisoq 3-3-nissaa. Nalunaqaaq. Suu. Aamma siulleq iserpat aamma tulleriiaaginnarlutik. Suu. Kuuinnaleriaannaappat. Ammarneqarumaarpoq. Kaali Lund Mathiussen. Steffen Møllerimik siulliuffigineqartoq. Saamiata tungaanut Lars Peter Brobergimut. Malik Mikaelsen, IT-79-ip målimiittartua siorna Røde-12-imut aamma peqataasoq. Unammersuarnerit sinneranni peqataasinnaajunanngilaq. Suu. Inuttaa tassami iluarsiartorneraluarpaa kisianni suli sakissani ippigalugu, unamminerni ippassaanikkunni unammisoqarnerani arsap siulliuniuffiginerani pissereerluni saneqqamigut tunnermi kingunerisaanik Malik Mikaelsen IT-79-ip målini isersimaqqaartittagaa. Ajoqusernikuunermi kingunerisaanik isersimanngilaq, taamaattumik unamminerit tulleriit. Isersimaqqaartuutinneqartarani takussavarput målmandimik taarsiisoqartariaqalissappat kina IT-79-imiit piareersimatinneqarumaarnersoq. Immaqa Hans Jørgen Zeeb piareersimaqqissimassaaq. Aap. Suu. 1 meterimi sakkortoorujussuarmi akuersisartoq. Lars Peter Broberg ilummut nalutsinikkaaq qeqqanut qeqqa angullugu nalutsisinnaasoq takanna piareertinneqarpoq Lars Peter Broberg. Kinguaamilaanngualaariarlunigooq. Tingaatsiartuk Lars Peter Broberg qeqqanuugaa. Peerneqarluni Karl Lund Mathiussenimit. Markus Jensenip siumooriaraa Lars Peter taakunga iniminut uteqqeriikatappoq. Illuatungerpiarnut sunniullugu. Malik Mikaelsen iluatsitsinngitsoq Aatu Løvstrøm periarfissarsiorpoq. Jan Jensen. Målit uniorlugit. Aajuna Aatu Løvstrømip Jan Jensen periarfissarsitillualaavikkaluaramiuk kisianni aamma Janip isimmitseriarinermini eqqorluarpallaannginnamiuk. Lars Peter Broberg, Morten Fleischerimut. Nukannguaq Zeeb. Julius Motzfeldt. Hans Karlimut. Aallarunneqarpoq. Hans Karl Berthelsen, Jakob Fleischerimut tunniuteriaraa iluatsinngitsoq. Inooraq Svendsenimit assersorneqarmat arsaanimmat. Nagdlunguaq målspark. Minutsit 32. Isertitsigaannerit arlaqarput. Kisianni imatut isertitseriaanerit arlaqarput kisianni arsap isingajattarnera taanna suli maannamut iluamik takunngilarput. IT-79 sparkilerput. Tassa immaqa saassutarinninnerugaluarami IT-79-ikkut massakkut amigartutut isikkoqarpasipput. Saassussigaangamik marluinnapajaajullutik saassussisarlutik. Taamaallutik ingerlaannaq arsaarneqartarlutik. Hans Karl Berthelsen qeqqanoorsussanngorpoq. Morten Fleischer, Peri Fleischerilu kisimik kinguarsimatinneqartut sinneri tamarmik siuarsimapput. Kaali Lund Mathiussenip arsaq niaqummissinnarlugu nammineq aamma aasinnarlugu maannakkut Markus Jensenimut. Taakku illuatungaani Jan Jensen. Assa. Periarfissarsorujussuangajapput Nagdlunguaq. Tassa IT-79 arsartui tamakkingajaavillutik siuaqqammata Nagdlunguarmiunit arsaarneqarnerup kingunerisaanik sukkasuumik saassussiffigineqarnermut kinguneqangaalluinnarpoq. Akulloqqullugu. Markus Jensen. Naallerneqarpoq Nukannguaq Zeebimit. Markus Jensen. Aajuna aqquilisinnerani takuarput. Aajuna. Takoqqissaarput. Aap, naallerpaa. Suu. Sakkortunerusimasuuppat mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqarsimasinnaagaluarluni. Simma. Aamma Markus Jensenip oqaasertalilaarpaa. Qanoq oqarfigigaluarnerpaa. Taamannaanngitsoq. Asuk, makku saqqarmiorpaluttumik oqaluttarami Ilulissarmiutut oqarsimanavianngilaq. Tassa immaqa uagut tusaasinnaanngisagut sumiorpaluutaat tassa. Aap. Immaqa Ilulissarmiutooriaraangat saqqarmiorpalorianngikkutta. Aap. Nagdlunguarmiut Knud Terry Isaksenertaat periarfissarsiorpoq. Lars-Erik Reimer isertitseriarpoq. Hans Karl Berthelsenimit asserluarneqarluni. Minik Svendsen. Tassa soorlu Nagdlunguakkut massakkut saassutarinninnerusut. Jakob Fleischer. Kisianni aamma piareersimaffissarivaat saassutarinninnermi aamma kinguarsimasut piareersimaqqissaartariaqarmata. Takuarput IT-79-ermiut tamakkingajallutik siuaqqaneranni Nagdlunguarmiut saassusseriasaarput aamma Nagdlunguarmiut taamatut saassutarinningaatsiarnerminni amerlasuut siuaqqatillugit arsaannerminni arsaq annaariataassagunikku piareersimatitsinissartik aamma puigornaveersaagassaasa ilagivaat. Lars Peter Broberg. Suu. Soorlu aamma qeqqa tikillugu ilummut tissagunartoq. Aamma maannakkut Morten Fleischer, Peri Fleischerilu kisimik kinguarsimasuutinneqarlutik inissisimatinneqarput. Nick Reimer Nagdlunguarmiunit maannakkut kisimi siuarsimatinneqartoq, sinneri assersuiartorsimapput. Lars Peter Broberg. Kassannguaq Zeebimi siulliuffigineqartoq. IT-79-ermiut ilaat eqqorsinnarlugu arsaq animmat Nagdlunguaq målsparkertussanngorpoq. Tassa eqqaaqqilaarsinnaavarput ukioq manna Eqaluk 54 normu 9-nngormata, Kussak 45 normu 10-nngortut, normu 8-nngorput Kaassassuk Maniitsuminngaanneersoq, taavalu normu 7-nngorlutik G44 Qeqertarsuarminngaanneersoq. Normu 5-nngorniunneq aqagu piumaarpoq, bronzennanniunneq sioqqullugu. Tassa unamminerup tullia aamma pissanganariaannaavoq, kisianni immaqa oqaatigisinnaavarput B-67-ikkut nukittunerupput, arsartui taarsiisuinnerullutik taamatut. Kisianni taamaakkaluartoq Nuummiut aamma unammillersinnaasarpaat B-67-ikkut aamma eqqaamaqqissaanngilara syvimiunersoq, otteanersoq. B-67 pissartaareerlutik aamma Nuummiut ajugaaneranni B-67 angutinngitsoorput taamanikkut angunniunnermi. Nagdlunguarmiut periarfissarsiorput, Jan Jensen. Tunniusseriarnermini iluatsitsinngitsuungajalluinnartoq. Nagdlunguaminngaanneersup Nick Reimerip arsaq siulliuffigingajalluinnarpaa. Hans Carl Berthelsen. Soorluuna sungaartumik nittaavigineqassasoq. Kunuuteeraq Isaksen dommerimik aggersarneqarpoq. Immaqa taanna taassuma arriilisinnissaa angumerisinnaassagunarsuarput. Aamma arriilisitsinissamut piffissarsivigeqattaarpoq, una unammineq pisoqarfiulaaginnaavikkami. Aajuna Kunuuteeraq Isaksen. Taamatut immaqa sakkortuulioqqissappat mianersoqqussummik nittaavigiumaarlugu, aajuna arriilisinnera takulerparput. Hans Carl Berthelsen arsamik aallarussisoq. Kunuuteeqqap arsaariarlugu naallaramiuk. Hans Carl Berthelsen qeqqanooraa. Peerluarneqanngitsoq, isertinneqangajappoq Nukannguaq Zeebimiit. Ala. Suu, Gabriel Petersenip tillullugu qeqqanut, qeqqata tungaanut tillukkamiuk ulorianarsinnaasumik, aajuna arriilisinnera takussavarput. Akunnattuulaarpasikkami. Akunnattuulaarpasikkami. Suu. Pissiaalaartuunnguatsiarami uani arsaq periarfigilernerani. Tassa Nukannguaq periarfissarsingaatsiaraluarpoq. Arsarneq sakkortoq. Oj. Frisparkiugaluarpoq aamma aatsaaginnaq Julius Motzfeldt kiataatigut nusussinnarlugu arsaarmagu. Arsarneq sakkortuseqqalaarpoq. Suu. Julius masseqqippoq. Kisianni soorlu annialaartoq. Kunuutaaq Isaksen mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq, kisianni Nagdlunguaq frisparkertussanngortinneqarluni. Ingerlaannaq immaqa siggarsimasariaqaraluarpoq. Aajuna Julius Motzfeldt arsamut tiguserialernermi kiataatigut nusussinnarlugu arsaaramiuk. Suu. Taava aatsaat uani pisoqareersoq dommeri siggarami. Nalorninarsiluaraluarpoq kikkut frisparkertussanngortinneqarnersut. Lars Peter Broberg. Arsap siulliuffiginera Morten Fleischerina. Taakani arsaarniarneqartoq. Arsap siulliuniuffiginera sakkortusivoq. Minutsit tassimaajunnaarput muminnissamut, suli maannamut isertitsisoqanngilaq. Nallunnguarmiunik Inuuteeraq Isaksen maannamut mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq. Lars Peter Broberg. Siumungaatsiaq. Kingumut peerneqartoq. Nick Reimer arsaarneqarpoq Malik Christenseniminngaanniit. Arsaq unitsilluanngitsoraluaramiuk Nick Reimerip. Suu. Maannakkut Malik Christensen periarfissarsiorniaraluarpoq. Inuuteeraq Isaksen. Nick Reimer periarfissarsiorpoq. Talerpiata tungaanut tunniuteriakkani. Peter Leibartimut tunniuteriakkani iluatsippallaarnagu. Kina tunisinnaanerlugu tassani takullualaavikkaluarpaa, kisianni tunniussap naammassiniarnera iluatsippallaarnagu. Lars Peter Broberg. Tamatigorluinnangajak taakani sinaatungaaninngaanniit ilummut nalutsisuusartoq maannakkut tunniussissalluni piareerpoq. Kassannguaq Zeeb arsaarneqartoq. Nallunnguakkut periarfissarsiorput Minik Svendsen, Nick Reimer. Minik Svendsenimut uterteqqinneqarpoq. Minik Svendsen arsarli anivoq. Suu. Hans Karl Berthelsenip aamma akornusersorluaramiuk. Midtbane IT-79-ip akornusersuinini midtbanemi qasukkaamisittuussisinnarlugu minutsit kingulliit Nallunnguup siumut arsamik tunioraalluni ingerlaniarnera IT-79-ip akornusersorneruleqqavaa. Suu. Malik Christensen kingumukanneq Nukannguaq Zeebimut. Morten Fleischer. Tassa minutsit marluk sinnilaarlugu dommerillu ilassutaa immaqa 2-3 minutsioriaannaavoq. Suu, arsarneq Markus Jensen, unillattaavoq. Markus Jensen issiammersornikuuvoq ippigisaqalaanermi kingunerisaanik. Morten Fleischer kusanarluinnartumik unitsikkaluarpaa arsaq. Markus Jensen. Ala. Ala, periarfissarsingajalluinnaqqissaarpoq Markus Jensen. Isertitsisoqanngikkaluartoq, taamaattoq pissanganartoqalaaginnaavippoq una unammineq. Arsarnera nuanneqaaq. Lars Peter Broberg siumut tunniuteriagaa arsaarneqarpoq. Markus Jensen, Nick Reimer. Nick Reimer misiliigaluarpoq. Stephen Møllerimut ajornartorsiutaanngitsumik. Uani unamminermi immaqa aatsaat taama målit toqaartigalugit Nallunnguarmiut isertitseriaraluarput. Aajuna Markus Jensenip isertitseriarnissaminut periarfissarsigaluarnera. Malik Christensen siumut, Jakob Fleischerimut. Hans Karlimut tunniuteriakkani iluatsinnagu arsaaqqippaali. Kunuutaaq Isaksen. Lars Nick Reimerimut. Nick Reimer, Markus Jensenimut arsaq apuutigaluinnaqqissaarpoq. Lars Peter akornuseqqarluinnarpai. Kaali Lund Mathiussen. Markus Jensen. Teqeqquaninngaanniit Nallunnguaq qeqqanoorussaaq. Dommerit qanoq sivitsuutigisimanissaa erniinnannguaq nalunaarutigineqassagunarpoq. Minutsigooq ataaseq dommeri sivitsuivoq. Arsarneq uniffiullattaalaaraluartoq. Minutsi ataasiinnarmik ilaneqarpoq. Tassa eqqartugassaqangaatsiarsimassapput tamarmik. Suu. Imminnut saassutarisaqattaarput immaqa allannguivallaarnavianngillat immaqa. Kisianni Nallunnguakkut periarfissarsiorput. Nukannguaq Zeebimiit siulliuffigineqartoq. Sinaatungaanut arsaq anisimavoq, Nallunnguaq ilummut nalutsisussanngorpoq. Dommeri siggaareersoq isimmillugu anisimmagu tiguneqartinneqassanerpa? Naamik, dommerip oqaasertaliissutigiinnarallarpaa. Lars-Erik Reimer, Kaali Lund Mathiussenimut. Tassa malunnarpoq aamma sungaartumik nittaaviginneqqusisaqattaarput. Suu. Imatut noqqaasaqattaarlutik. Aamma pingaaruteqaramik tamakkua. Tassalu mumipput minutsit 45 piffissaliunneqartut. Muminnissaq sioqqullugu arsaannissamut naammassisut nalunaarlugit Daniel Jakobsen siggarpoq. IT-79 arsaleriaqaluni Nagdlunguup måliinut qanittoqaraluarpoq, aajuna arriillisinnerani takussavarput pisut ilaat. Tassa Kaassannguaq Zeebip isertitseriarnissaminut periarfissarsileraluarnera, taanna immaqa straffemik tiguneqartinneqarsimasinnaagaluartoq. Aajuna aamma. Nukannguaq. Naa. Tassa taanna Kaassannguaq Zeebip, suu, isertitseriarnissamut periarfissarsigaluarnera. Assa, tassa. Tassalu minutsit 45 siulliit naammassipput oqaloqatigiinneranni maani Nuup arsaaffianinngaanniit nipangersimalaariarluta. Mumereernermi minutsit 45 kingulliit aallartinneqarpata malinnaanerput nangissavarput, naligiinnassappata, unammineq minutsit 15-it marloriarlugit sivitsorneqartussaavoq, atuut takoriartigu mumereernermi qanoq pisoqarumaarnersoq maanngaanniit nipangereersilaarpugut.